Wa sḥesset Sidi Ṛebbi lɛalamin min igga i ijj uṣaḥabi, tuɣa itɛic ak Nnabi, itɛic akis, tuɣa d lmeskin, tuɣa ikker ak Nnabi, itẓalla akis xemsa imuren di nnhar. Wa xas itbeɛɛid, dewren iṣaḥabiyen kis itɛicen, mak semman? Semman-t tadbiɛt n tmezgida. Tadbiɛt n tmezgida, rebtaqa ddin-nni, tadbiɛt n tmezgida, netta wa itbeɛɛid. Ikka ijj nnhar, inna-s aqa nec d lmeskin, ad raḥeɣ ɣar Nnabi, Nnabi Sidi Ṛebbi lɛalamin, min d as ɣa yekc, as-iniɣ ad yekc cwayt n wagra. Ad yekc cwayt min di ɣa ɛiceɣ, cwayt n rrezq, ad ɛiceɣ mliḥ, ad sɛduɣ cwayt n lḥayat mliḥ. Uka itqeddem ɣar Nnabi, Nnabi netta yessen-it. Qqaren-as Taɛlaba i uṣaḥabi-ya, lqiṣṣa-nnes mechuṛa, meɛrufa, ssnen-tt yimselmen. Irḥeq-d ɣar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-s aqa nec xseɣ rrezq. Texsed rrezq? Inna-s xseɣ rrezq, wa xseɣ rrezq aṭas ɛad ya Rasul Allah. Inna-s a weddi, min d ak ɣa iniɣ. Iwḍa Ṛebbi drus, ad txeddseḍ ttaman-nnes min zimma, xir-ak zeg waṭas a c-yessek xejjaf. Aṭas aqa wa tzemmar ad txeddseḍ, aqa Sidi Ṛebbi lɛalamin win umi yewca aṭas, ixeṣṣ ad icekkar aṭas, ixeṣṣ ad iṣber aṭas, ixeṣṣ ad iṣeddeq aṭas, ixeṣṣ ad ixdem aṭas, mayemmi ɣa mec aṭas-nni d as-yewca. Seqsa-yi-nni ɣar nnhar-a ma teggen ca qaɛ, da waṭas wa. Seqsa ma teggen ca qaɛ, ca drus, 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 qaɛ ca wa yeǧǧi qaɛ. Mayemmi, aski txejjaf, winni umi d-qqareɣ as-yeddan, igga-s rewjaɛ. Iwa sidi, arami yedwer qa wa yetwiri ḥedd, yetwara ɣa ayen ɣar dat n lɛerc-in, am netta iḍḥek ɣar-sen ɣa ayen. Amma yenneḍ-itt, yemken asen-yeɛfes deg uɛrur, neɣ uɛeddis, xas-sen icuq. Cib-as ma kayen, qa wa din ca, mayemmi, pauvre ameqqar s wa imeɣrabiyen wesɛen. Tiran, dah mɛayna, wa din walu, immut, amek nhar-a imselmen wa xasen ɣa idafɛen walu. Wanita yeǧǧiwen u yekka ssiha. Iqqar-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i uṣaḥabi-nni, ya weddi drus, a c-yekfa, ad txeddseḍ ccukr-nnes i Sidi Ṛebbi lɛalamin min zimma, xir-ak. Inna-s lla, ta Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad yekc agra bezzaf, aqa nec medda yekc agra, qa ad iriɣ d aɛyaz. Iwa tret marrat netta itas-d ɣar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wis trata, inna-s aqa netta, qa madda iɛahed Sidi Ṛebbi lɛalamin, qa madda yewca-s agra, aqa netta ad yekc lḥeqq-nnes, mamek tenna, mamek ixeṣṣ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Waxxa. Inna-s Nnabi waxxa. Umi yammu, umi s lɛahed, ali-k. Ca yetta Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam Sidi Ṛebbi, Nnabi ddeɛwa-nnes mustajaba, inna-s ya Ṛebbi, ɣna wanitit, wec-as min texsed, d mak texsed, d min zi texsed. Cek yessnen mak teggen sabaḥen iwdan, inna-s wa sabeḥ-it, wec-as nti deg wagra-nnes. Iwca-s Sidi Ṛebbi lɛalamin, arami isɣa-t, isɣa ijj n texsi turut, dwur adra idra-s txeswin, isɣa tafunast, idwur idra-s ifunasen, isɣa tarɣent, idwur adra idra-s ireɣman. Idwur wagra-nnes, wa izemma ad t-iḥseb, wa izemma ad t-id-iḥedd. Aqa d lxu ad ibda wagra-nni ad ixdem. Bdan igerwan ad nnḍen ad ḍwan. Ibda disku ad inneḍ. Ukan tatraq, ca iqḍeɛ tẓallit-nni n lweqt, idwur wa d-itisɣa ṣṣbeḥ. Tisɣa ṣṣbeḥ, idwur wa d-itisɣa ḍḍhur, idwur wa d-itisɣa lɛaṣar, feqden-t iwdan, mani yeǧǧa utarras, tuɣa semman-t tadbiɛt n lmesjid. Wa yetbeɛɛid qaɛ, ɛemmas wa ifilṭi, melmi ma qamen ṣṣala, awani Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, atarras aqa din zdat-sen, Taɛlaba, mechur, meɛruf, ssnen-t iwdan, nhar aneggar ibeṭṭel tẓallit-nni s xemsa wa d-itis, wa d-itis ijumuɛa di nnhar, ura martayen, ura tlata, ura g yumayen, ura di 3 iyyam, ura di 4 iyyam. Idwur itas-d si ljemɛa ɣar ljemɛa. Ahlal, mani tuɣac a ssi, mani teǧǧid, mani tettirid, mak temsa. Bdan temseɣmazen xas ṣṣaḥaba, ssawaren xas. Yih, ssid aqa mak tuɣa-t, aqa mak yenna, mak yegga, mani yeǧǧa, mani yiweḍ. Allahu akbar, meskin. Wa t-iceɣlen. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. Iwa sḥesset rextu. Iwa, idwur, nhar aneggar iqḍeɛ tẓallit-nni qaɛ d ljemɛa, idwur wa d-itis qaɛ. Waxxa. Qaɛ tẓallit, yemken itẓalla deg uxxam-nnes, waxxa ta d lfitna tameqqrant, الله يحفظنا ويحفظ المسلمين, marra di tmurt, di lberr. Walakin, yiweḍ-d ijj n lmuhimma tameqqrant n yimselmen, وهي الزكاة. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, di lweqt-nnes, di lweqt n yinni t-ixelfen awan-as, di lweqt n lmuminin, aṭas n lɛuhud, aṭas n lɛuṣur awani Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tuɣa jemmɛen zzaka. Lḥakem n yimselmen, isekka ɣar tudrin iwdan, win xasen isqaquben, ijemmeɛ-d zzaka. Sekken ɣas ɣar lkampu, reḥgen ɣas lwafd n Nnabi, da yesqedda iṣaḥabiyen n yiwdan, jemmɛen zzaka, nnan-as aqa ixeṣṣ-ic ad aɣ-tefced zzaka n wagra-nnek. N lebhayem ɣak iddan, d ifunasen ɣak iddan, d ireɣman ɣak iddan, ad tḥesbed ad aɣ-tefced zzaka. Inna-s umi qqaren zzaka. Inna-s xya, ṣafi, tweḍḍeɛ d isem-nnes. Inna-s tani ta d ḍḍariba waha, ta d mulṭa waha. A Laṭif, ar da i tiwḍeḍ. Mbeɛd yeɛni-d cway kṭaɛed. Inna-s init-as i umeddukel-nwem, aqa nec tani ta d ḍḍariba waha, nec wa tticceɣ ca. Nna-as xya d ameddakel-nneɣ neccin, waha wenni, ckel xwa tessineḍ qa ɛla netta, xzar mani zzays yeffeɣ ccɣer. Xzar mani zzays yiweḍ, uya xzar mani idder ɛahd-nni yukca i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ca netta Sidi Ṛebbi lɛalamin issenzer dayes Lqur'an, yeqqim itwaqqar, a t-qqaren imselmen ar yawm lqiyama. شوف الآية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. هذا القرآن، haqqa-t Lqur'an itwaqqar, Sidi Ṛebbi lɛalamin issenzer-it-id dayes, yeḥkem xas ila netta d lmunafiq, mayemmi yukca rɛahd i Sidi Ṛebbi lɛalamin, ومنهم من عاهد الله. Cḥal n yimselmen iɛahden Sidi Ṛebbi lɛalamin, tɣir-asen qa yehwen. Ɛahden-t ila nitni ad siɣin d imselmen, ad siɣin d lmuminin, ad zekkan, ad ṣeddqen, ad irin d ṣṣaliḥin, amecnaw wanita. Wanita tuɣa itɛic ak Nnabi, iɣarr-it wagra-nnes, issufeɣ-it i ubrid. فما بالك min tennid deg ijjen qa wa yeẓri Nnabi wa kis itɛic, d yinni d as-yennḍen qqan-as Yeḥya, acku mi ɣak tinɛacin. Yeḥya tinɛacin di lweqt-a, yeḥya refrus di lweqt-a. Mayemmi ɣarren-t, iɣarr, nihni wa ssinen, netta wa yessin. Nihni wa s-fcin lqima i lɛahd-nni, netta wa s-yukci lqima i lɛahd-nni. Min ɣa yegg uṣaḥabi-ya wanitat? Yessen ila Lqur'an inzer-d dayes, yus-d ɣar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yiwi-d zzaka, yiwi-d agra-nni ad izekka, yenna-as Nnabi صلى الله عليه وسلم, rxu Sidi Ṛebbi lɛalamin yeqḍa. Yeḥkem xak Sidi Ṛebbi lɛalamin s nnifaq, nec wa zemmaɣ zayk ṭṭfeɣ ca, jj-it ɣak. Idwer amenni yeḥzen, iḍar-as min ɣa yegg qaɛ, yetlef, yeɣḍeb, yesxeḍ, iruḥ itmetteɛ s wagra-nnes, yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yus-d awani Nnabi ɣar Sayyiduna lxalifa amezwar n Sidi Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, qqaren-as Sayyiduna Abu Bakr Ṣṣeddiq, yus-d ɣas yiwi-d ɛawed tani zzaka-nni, yenna-as xlaṣ, tiwḍ-ay-d zzaka-inek, Nnabi wa zayk yeṭṭif, سيد الأولين والآخرين, yugi zayk yeṭṭef, zayk ṭṭfeɣ nec. Mac is ɣa ggeɣ, ma is d ɣa bdiɣ? Yemmut Abu Bakr Ṣṣeddiq, yus-d ɣar Ɛumar bn Lxeṭṭab, yenna-as wa zayk yeṭṭif Nnabi, wa zayk yeṭṭif lxalifa-nnes amezwar, a zayk ṭṭfeɣ nec. Yemmut di lɛahd n Sidna Ɛuthman, armi yeḥkem xas Sidi Ṛebbi lɛalamin, إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله. إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله. Min yeɛna degga? Min yeɛna degga? D lɛahd yukci-t i Sidi Ṛebbi lɛalamin, yugi xas ikemmer. Marra win yukcin ca n lɛahd i Sidi Ṛebbi lɛalamin, niɣ yukci-t i yiwdan, ixreq-iten Ṛebbi, Sidi Ṛebbi aqa d ccahid x ccɣer-nni. Win wa yessinen ccɣer-a ad t-yessen, win i t-yessnen ad t-yegg, win wa t-iggen ad as-temsamin imsanin marra yinni yeffɣen lɛahd-nsen. شوفوا.